70 voitures inscrites et on va bientôt savoir notre position de départ pour le jour de la course. C'est un moment très important, ici encore plus que sur les autres courses, parce que tous les jours à 14 h, le temps se couvre au sommet et j'ai aucune envie de courir sous la